bene signore il 27 aprile ha fatto un botto di neve e noi siamo al vallone stanno un po' così, siamo contro neve vabbè contro corrente capiti? vai siamo contro corrente andiamo ciao Rhythm won't worry If you fall behind I'll be humming to you From the top, top, all the way to bottom of the map We've seen it up Picking all the busts away Don't get attached to the currents Spitting snow flurries The rhythm won't worry If you fall behind I'll be humming to you From the top, top, all the way to bottom of the map We've seen it up Picking all the busts away Don't get attached to the currents Spitting snow flurries The rhythm won't worry If you fall behind I'll be humming to you From the top, top, all the way to bottom of the map We've seen it up Picking all the busts away Don't get attached to the currents Spitting snow flurries The rhythm won't worry If you fall behind I'll be humming to you From the top, top, all the way to bottom of the map We've seen it up Picking all the busts away Don't get attached to the currents Spitting snow flurries vai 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 oh no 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 questo si questo si questo si questo si vai ok e non vedo non andare troppo veloce ok memorizzato non puoi capire ci avevo paura il mamma rozzo l'ho fatto solo perché t'ho seguito a te porca miseria pure questo non molla mai non smolla aspetta ecco partire di qua non lo so eh aspetta le pigne mi ricordano qualcosa non molla mai mi devo fermare porca troia e aspetta non lo so se riesco a partire di qua prova prova stanco questi ragazzi signori siamo sopravvissuti a queste tre discese del ballone le bici sono intatte non abbiamo forato e via c'è un coppio il ballone con questo non mi rallenta troppo ma che stai sta bici mancano solo le rodelle mettete le rodelle ma se ti sgasate in faccia sono andata bene ma che stai lo so non meno via la bici via bella così è sexy sex bond sex bond